Nadepoje ahantu harenga 94. Urumva kandidatire 94, nsaba akazi, ndabura umuntu n'umwe ampamagara ati ngo ndaguha akazi. Kuko urumva akazi none umuntu nagaguha kubera abikeneye, kuko rero none we nakuba waramuhigiye abagira guhe, kandi usabye hariho guhabwa no kwimwa. Maze kubona mbuza ku kazi, Imana irambwira ati: "None gashahu, mu bintu byose wize, ko iby'amadiplome vyanse, mbega burya ntiwohiga ibindi bintu ukora? Nta kindi kintu ushoboye?" Ca nibuka ko nzi gukora ibintu by'amasabune, nari navyize nkiri Tanzania mu mpunzi, kuko ni nahabaye imyaka myinshi. Ca ndavuga ati ngenje hamwe n'abandi, ca mpiga abandi bajene, turaja hamwe, turashiraho wa mutayi wari kurambwira. Umwe wese ya contribue abahera 27,000, turi abajene 26, turakora isabune. Kubera ari je niyita umuhinga, ndakora isabune, ziranka za mbere n'iza kabiri ziranka. Abo twari kumwe bose baca baragira iki? Baragenda. Urumva rero ni kwa kundi kuta accept biriko biraba, kuta accept redurere. Abo bandi bace bagenda, mugo je ndabandanya, ndakora, ndakora, ndameneka. Reka ndakubwiye ko napfuye nabi, bijya bita gupfa nabi, kuko nagendana ubumuga déjà. Uwo wese naza kubwira ngo zana umutahe dukore isabune, yambwiye ati: "We nkawe uri kimuga, vraiment, wewe ugomba unyibe, jya gusaba muri ville." Kuja kusaba muri ville ufise niveau ya kaminuza birababaje. Rero je nguma nsatira buke buke, ariko nagiye koroherwa muri 2019, naciye ndonka uburenganzira bwo kuja muri pharmacie Nairobi muri yari. Nuno munsi bama banyiga ko banyiyumvirako. Nca nza nahinduye mentalité rero, nca ndabona ati: "Ah, kweri ndashobora kwibeshaho ntaciye muri bwa buzi." No kubwira yuko mperuka akazi kanyuma nakadepoje ko muri 2018 mu kwa gatanu, ndepoza muri Lumitel, njya guhiga stage professionnel, kuja muri call center. Nararose, nakoze iminsi 2, baca baranyirukana ngo hoje genda, kumbe ntitwari tuzi kuri kimuga. Mugabo ubu no munsi vraiment ndi directeur général. Urumva rero nariko ndacavuga, nariko ndavuga yuko mu by'ukuri imitesiyo ibuze uno munsi, umutesiyo buze aha mu mutwe d'abord, kumva yuko umengo wo kwakira ibintu byose biriko biraba, ukavuga ati ngenda bikore je nzotera imbere. Kandi burya gutera imbere birashoboka, iri sifi ko mu mutwe wowe nyene uba uteye imbere. Rero abajene benshi mu by'ukuri biyumvira ngo imitahe niyo ikenewe, ayo mahera si yakenewe, kuko ufise iciyumviro cyo cyo cyose. Uno munsi hari abantu benshi bafise amafaranga badafise ivyiyumviro, barakumva kandi baragushigikira, baraguteza imbere. Uno munsi kuri internet hari amahera menshi, hari information nyinshi, hari ibintu byinshi. Ni kwa gutera imbere mu mutwe binanira gukoresha umuntu. Rero mu by'ukuri novuga ko jewe ivyo by'amasabune nabijemwo atari uko navyize, ahubwo nabijemwo kugira ndebe ko notera imbere, nkongera nkateza imbere ikibano.